Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Amanda, nga iti agdama kat adda iti Hong Kong. Nga masakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Makablaawan ti anak ko ada Kimberly Carbon kan Mark Carbon ti Ordaneta Pangasinan from Marites Penuliar. Shout out kada Rosemary Villa Senior, Payumo Princess Blessy May, Glenn Peter Sipe, Erwin Cacho, Diamond Painting with Pearl, Jasmine Rivera, Florenda Kimpaoy, Lian Rosales. Makablaawan pa'y ni Lola Luring, Lolo Pando, Lola Marsing, kan aminan at agadungon Surong Pangasinan, from Aki Dawa. Ni Inang Evelyn Renon, di Taburono Tagudin, from Mary Joy Havillonar. Shout out kada Francisco Lopez, Mary Rose Orina, Gemma Frutas, Adela Vergara. Makablaawan pa iti Castillano kan Frehiliana family nang runa ni Nanay Baket Leonora Antonio Zambrano iti Santo Niño, 3rd San Jose City, from Rowan Joy Frehiliana. Shout out kada Leonora Bautista, Grace Agtina, Belinda Ramos, Beng Tabula, ken Maylin Diares. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Amanda. Dear Manang Emmy, amandalatan ti iyawag mo kanyak. Amin dagitinagan nga inaramat ko iti surat ko ket nabaliwanan. Dito'y lugar nga ayan ko dito'y Hong Kong,
Adu kami amang padpadaan kadagiti uploadyo. Tanagbalinan aliw-liwami ti agdengeg kadagiti padas nga ipatpatangatang nyo. Ada padas ko ajak tupulos malipatan manang. Kataging ga ita, kup-kupikupak paylaeng dito'y kaunggak. Isu nga idin ako na ti maysa na singad kanyak. Makatulong ka no, tapno makamove on nak, no yabkas ko ti marikriknak. Ingkadeng ko nga ibuksilan tinapasamak. Apuon ti saam amarikriknak, babaan dito'y programa yo. Sapay lako mamanang tamapili da ito'y amaidrama. Tabarang maminpinsanan nga agpayso, amawaya-wayaak tinabayagan akup kupikupak, asaam dito'y barukong ko. Makapaayat akit kita ang timpas ngayon mo, Amanda. Nakapimpintas ti anak ta. Naragsak ka kadi, nga oray saan alalaki ti inauna nga anak ka, Larry. Nalaos ti ragsak ko, Amanda. Pudno ang lalaki ti tartari gagaya nga agbaling nga inauna nga anak ta. Ngam saan na kaya't asawon day ta. Asaan akon anaragsak, gaputa babae ti impas ngayon mo. Larry. Parabor manipod iti namarswa ti anak ta, Amanda. Saan na rin ba nga maupayak? Gaputa saan ang lalaki. Masapol nga agyaman aklat ta iti Diyos. Gaputad dan anak ta. Kompletong ti binukul ta pamilya, gapukon kwa na. Agyaman na, Clary. Ipatpatag ka unay. Nakarkaro pa iti panang ipatag ko ken ka, Amanda. Sikat ikapatgan a parabor an awat ko manipod iti namarswa. Da kayo iti impas ngay mo nga anak ta. Kitaam ti asawam anak ko. Nakaragrag sa kamangaw awir iti anak yaw. Wan nga rod tatang, kat maragsakan ako na iti makitkitak a kinaragsak ni Larry. Ay na, nakasingsing pert ni nakiasawaam, Amanda. Awan na pulos ti makunami kan ni nanang mo maipapankan kwa na. Kat agyaman na kada kayo kaninanang. Tas ipupuso nga inawat yun ni Larry, tatang. Apay kit din asaan kat nakasingsing pert. Malaksid iti dayta, nakaresresponsable pa yung asawa. Sipon nagkalaysa kayo nga aging gaita, di mi pulos nakita pinasakitan na ka. Di mi pulos na puutan a kinaungot na ka, nga oray pa'y nusubag ka no daduma. Ni tatang mo't, nalabos kayo mo't ngagsarita. Nagpa'y sumot saan aya? No daduma, nabambanog asumangpot ti asawa manipod iti trabaho. Ngam di mo pa'y asikasuan apulaos. Saan mo't akanayon, tatang? No day tayag binulan naklaang, tatalaga akanayon nakamasiksikura no dumteng ti sanga ilik. Oray pa'y anak ko. San arumbeng ti kasting aramidam? Tinasaya at nga asawa. Oray pa'y nga tano saanin ang makakunail gaputa masakit. Ikagumaan na latang asikasuan ti asawa na. Tandaanam akanayon dayta, anak ko. Oh, apay di ka pala naturog, Amanda. Adalang mong terabi eh. Kasano ang maturugak, kat di ka pala imabay kanyak. Siniguradok pa'y ngamin anarnakanan ni baby. Ang mga noagriing no saan anarnakan ana isala. Kaasimot na agsangit itayan ti krib na. Napatpatag samot ton kan ni baby ngam siya. Di mo ko na yung napagimunam ti anak ta.
Kasano, isulatan ka na yun ti ayan ti atensyon mo. Amang ano nalipata mo na siyak ti asawam? Amanda, saan to ang mapasamak dayta? Jak to pulos malipatan dayta. Ta idiin datag ka iti altar. Ingiddan ko matan nga intukit iti puso kon panunot ko. Asi ka lang taagbalin na katakunay-nay ko aging kat si bibiyagak. Kat dayto iti tandaanam. Di ka kayat amabannog amang taripato iti anak ta. Isong aging kat kabaalak. Siyak ti mga sikaso kan kuana no iti kastoy arabi Gaputa amok nga agmalmalumatan ti panangasikasong kan kuana. Naidumduma ka talaga, Lari. Naggasat kami iti anak ta, tasi ka tinagbalin a padre di pamilyami. Napalalo ti kinagasat mi. Nagdaras ti panaglabas ti panawan lakay. Umadanin ti umuna kasangay ti apo ko ta. Wan nga raw. Maigiddan sa niti kasangay na ti bunyag na. Kasta tinangag ko asaritaan dagiti agasawa. Ay kat nasaya at atap na makamenos na iti gastos. Ipampaminsanan ti bunyag kan kasangay ti apo ko ta. Anya makamenos iti gastos nga ibagbagam. Ket no ing grande ti kayat ni Lari amanugang ta. Anya? Talaga kanong inyornongan na ti panagkasangay ken ti bunyag ti anak da ken ni Amanda. Di na kayat ti asi-asi apaskan. Ing grande ti kayat na nga okasyon iti panagkasangay ken bunyag ti anak da ken ni Amanda. No kinaresponsable ti pagsasaritaan, para kanyak kan para kadagiti naganak ko. Awanan ti umaspingpay kan ni Lari nga asawak manang Emmy. Manipod iti kinasingpet kan aminan, at dakan kwanan, iso ang nagasatak ta iso ti nakiasawaak. No kasano ti kinasalukag ni Lari idi inasawanak, nakarkaro manen ididimteng iti biyagmi ni Abi nga anak mi. Nalaos ti panangipatag na ka ni Abi, kat sinigurado na ang maipaay ti amin akasapulan mi nga agina. Nagdaras ti panaglabas ti panawan manang, ngam nagtalinaed nga agmay maysa ni Abi nga anak mi ken ni Lari. Saan ka kadi ama upupay, Lari? Ha? Ni, anya kumati pa kaupayak ngay Amanda. Siya man titawan ni Abi, ngam awan paylat adin na. Anya ka nakit din aya. Anya kumaga po apa kaupayak da itaabanag ngay. Gapu ta lalaki ti kayat mo idingagbalin nga inauna nga anak ta. Ngam babae mo ti dimtang kadata. Kat panagkunam, umdas da ita napakaupayak. Lari, imbagak matan kan ka, idi ka paspas ngay mo. Parabura naggapo iti na marswa ni Abi nga anak ta. Anya kumaga po ang maupayak. Terumbang kat ayatan kan ipatag ko ti anak ta. Igiyak. Igiyata. Tapno dumakkel anasayaat kan responsable. agyaman na Clary. Ad-adan nga ay ayatan ka. Da kayo iti anak ta. Kat ikarik nga agnanayon at tulungan ka iti amin abanag. Nang runa iti panang padakkel ita iti nasayaat ken ni Abi.
Mami, ag-birthday akon. Anak, 2 bulan pa iti palabsen saan tumadanon ti may kasangapulo a kasangay mo. Ay, kunak no asi dudun. Sa bagay, nadaras ti panaglabas ti panawan, anak. Mamin anumot laangan ngay nga urayon ti 2 bulan. Iso ang makunak nga asidegan at talaga ti panagkasangay mo. Teddy bear ti kayat ko, Mami. Ha? Stuffed toy at teddy bear. Ah, di ka agdanag, anak. Sigurado agatangan ni dadim dayta. Talaga, Mami? Wan, anak, ni dadim pa iti kunam. Amin akayat mo, basta kabailan na, ipaay na. Iso ang mamati ak nga igatangan na kanidadim iti teddy bear as stuffed toy. Sigurado dayta, anak. Mom, anak, oray no spoil ken nila riti apokok. Nasaya at latta ti panang padakkel ken kuana. Sana kas kadag iti daddo mga ubeng ano spoil dan natangken metten ti ulo da. Sa bali ni Larry, tatang, kas makita yumet, talaga disdisiplinaan na ni Abby. Di na kayat adumakkel anatangken ti ulo na. Kang runaan na, di na kayat nagbalin asukir ti anak mi. Iso nga do ti mangidayaw ken nilare dito lugar tayaw. Rara daga po iti naidumduma agalat na. Tatang, Siyak abis mo. Nalaos ti panagraam ko ken kuana. Saan laga po iti kinaresponsable na nga ama ken asawa no di kat gapu iti naidumduma agalad ken kababalin na. iso ang nagasatak, tatang. Talaga anak ko. Katrumbang laso badam ti kinasayaat ken kinaimbag ti asawam. Di kayag danag, tatang. Talaga akas tatyar aramidak. Makitkita yung mo't dayta, saan ka di? Sa bagay matkit di Iso ang nagasat kayo nga agpadpada iti tunggal maysa. Nagaasat kayo, anak ko. Kastagayam ti sagot akayat ti anak ta. Iso tinadakamat na kanya, Clary. Stuffed toy ka no at teddy bear. Anyan. Apay nga gisam ka akastangay. Kasano, Amanda? Kakaasi akamang pampanunot. Noon niya ti sagot akayat ni Abby para iti umadani na kasangay na. Nagadun ti nagkitaak. Ultimo iti online. Nagkita ako noon niya ti pag-ayat dagiti kaedad na. Gayam. Stuffed toy at teddy bear ti kalkali kaguman na. Amumot asaan anaarte ti anak ta. Awan anyaman na kenkwana nung nginginaan, wano saan ti maawat na asagot. Tinapatag, nagtaod ka dagiti tao amang ipatpatag kenkwana. Wan nga rod. Talaga na ipasagupsup kenkwana ti amin na pamagbagata. Kabayatan ti panagdakkel na. Amo makadi adayawan launay ni tatang tiwagas mo anang padakkel ken ni Abby. Ha? Tiko na ni tatang, uray ka no spoiled ken ka ti anak ta, di makkelata na singpet ken natudyo. Saan anatang ken ti ulo na? Saan asukir akas iti daddumaan na spoil iti panagdakkel da. Saan lasyak ti rumbang ang mapadayawan iti kasya kababalin ta anak ta, Amanda? Duwata a responsable ken kuana. Iso adwata nga rod arumbang ang mapadayawan iti kasya agalad na ita.
Pudno unay ti kanayon nga ibaga dagiti dadakkel ko. Dagiti kalugaran mi, kan dagiti makaamam mo kada kami, manang Emmy. Kat ti pakaragsakak, itilaksid dagiti panangidayaw ti daduma ken ni Larry. Jak pulos nadlaw alimmastog, wenno nagbalin anatangig ti asawak. Iti umadanin amay kasangapulo a kasangay ti anak mi. Nakitak ti panakakumikom ni Larry, takayat na kano nga agbalin anakal lalagip ti may kasangapulo atawan ti panagkasangay ti kakaisuna nga anak mi. No kasano ti kinagarbo dagiti naglabas apasken iti panagkasangay ni Abby, kayat na kano ang nagargarbo manan, iso nga ad-addan ang nagsalukag. Agingga adwa laengen nga aldaw, agkasangayan ni Abby. Lolo, excited dakon. Gapo tadwa nga aldaw langan, kasangay mon, apok. Wan, Lolo. Saan lasi ka ti magagaran, apok? Oray na kami. Magagaran kami mutan para ken ka. Talaga, Lolo? Una, anya ngay ti kayat mo a regalo inton kasangay mo. Simple laeng, Lolo. Kayat ko ti stuffed toy at teddy bear. Kasta ka day. Apay, awan ka di pa'y ti kasta nga stop toy mo aya. Awan pa'y, Lolo. Ang masiguradok apaw. Igatangan nakalakit din ni Dadame. Nga ta, Lolo. Una, kat nun nalaos ti panangipatagkan ka ni Dadame. Sigurado nga igatangan na ka na jay. Lakay, apay akasla nagadumot ti saganay ti panagkasangay ti apo ko ta. May sadakkel ababoy mo't dyan nakitak nga day jay likod ti balay. Maparti ka di day jay inton kasangay ni Abay. Wan, bakit? Kay nadansa pa'y naduma sa gana. Nay, ingranding arud at talaga ati may kasangapulo at awan ti panagkasangay ni Abay. Kaya't kano ngamin nilari amanugang ta, nga agbalin anak kalalagay ti may kasangapulo atawan ti panagkasangay ni Abay. Ay, una yun ti manugang ta. Talaga nalaos ti panangipatag na iti apo ko ta. Agmay-may sa ko naman. Talaga nga ipaay na ti amin para kan ni Abay. Sa bagay, kan naimbag ko na, tanapintas ba't ti trabaho ni Larry. Kan nalaing ba't nga agurnong ni Amanda nga anak ta. Naku namon. Ala, masapol nga agpanunot tamaot no anya ti rumbang nga irigalo ta ni Abe nga apo ko ta. Kayat mo asawin, Larry. Nakagatang kan iti teddy bear as stuffed toy ni Abby? Wan Amanda. Kunakmot ken ka saan ka di? Talagang aramidat ti amin. Tapno may paita ti sagot akalkali kaguman da anak ta. Talaga mo ta. Biliba ka talaga kan ka. Agmay sa nga anak ta ni Abby. Kasi tinakunakon. Aramidat ti amin para ken kuana. Tapno agbalin anaragsak ti anak ta. Iti may kasangapulo atawan ti panagkasangay na. Agyaman na kan ka, Larry. Kat ayan mo nga rudan. Nakalugan na kiti bus nga agsubli di office. Kayat mo asawan? Iti pa'y lugar anapanam, tigim matangam iti stuffed toy? Una, nabanak kiti mo lijay, katapag iso. At na nakita ka teddy bear nga stuffed toy. Sigurado ang magustuhan ti anak ta, isang ginatang kon. Talaga asika.
No may papanan iti anak ta. Amanda! Oh, apay Larry. Anya? Hello? Hello, Larry. Diyos ko, anya nga tati napasama ka da, Larry. Apay akala at anagikis. Kalpasan na, naputo dun ti saritaan mi. Anya tinapasama kiti asawak. Isumot lagayam akan lahat latan anagikis. Kabayatan di pa nagsarsarita may ti cellphone tatang. Gayam, isunti pa na kaidong party ba sa nagluganan na. Amanda, anak. Anyan ti kastaya na pasawa ka ni Larry tatang. Una yan. Nasakit na ito. Nang runa katpat ti pupusay ti asawa. Gamti pa katignayan unay tirik na. Iso tayo ladawan na ngagwarwaras iti internet. Iti television kan ultimo iti pagiwarnak. Tiladawan na mga arakop iti stop tayo at iti ber. Asagot yung ni Abi nga anak yo iti panagkasangay na. Wan nga ron tatang. Nagado ti sinagrap ni Larry Adunor. Naiso ti puunti pusay na. Gapoy di pa nakaidong party ba sa nagluganan na. Ngam ti ginatang nate di berasagot na para iti kasangay ni Abi. Saan apulusan na ano? Tasigun ka iti kakadwa na pasahero nakalasat iti trahedya. Talaga ka nung ngay naramat na kalasag ti magina. Dap na maprotektaran na lang ti staff to yung sagot na para iti kasangay ni Abi. Oo na yan. Aging kay ti maudi akan ito ni Larry. Tilata para iti anak yo ti impang pangrona na. Pagilasinan at talagaan na laos ti panagayat na kada kayo nga aginara. Na isang sangayan ti panangipatag na kada kayo nga agina. Plinano ni Larry nga agbalin ang nakalalagip ti may kasangapulo atawan a panagkasangay ti anak mi manang. Kat napasamak met nga agpayso. Nakalalagip para kada kami, gapu ta isumat gaya man ti isisina na iti sidong mi nga agina. Ididamo, kinwestiyon ko ti namarswa. Taapay a nagsapa nga innala na ti may sa atao, a napalalo ti kinasayaat na. Ngam gapo iti pamagbaga kanyak dagiti dadakkel ko, nakaamirisak. Dua atawan kalpasan day di apagteng, isumatan ti umay ko dito'y Hong Kong, tabarang kunak no makalipatak. Ngam aging gaita, sa diwa pay laang ti sugat, nga intunda day di apagteng. Adaitan iti kolehyo ni Abi manang, katkas kanyak, saan pa'y mat naglunit ti sugat iti puso na, gapo iti napasamak, iti daydi amana. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Amanda. Amanda, pagayam ko,
Anyan ang nagsaam tinapasamak. Mariknak ti sagsagrapon nyo nga agina. Ngamaan niya nga rod, nalabit nga iso tinaita ni Agasat day dilari. Pudno nga ado dagiti pagteng asaan a basta mailawlawag. Nga masapol asursurwan tayo nga aklunan, nga uray pa'y kasano ti kinasaam na. Tinapatag pagayam ko, di ka umibat iti namarswa. Alakastan, katagyaman iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo, ligaw.